Je suis née et j'ai appris. J'ai appris à rester à ma place. J'ai appris à me taire. J'ai appris à me méfier. Je suis née et la première chose que l'on m'a dite, c'était de me taire. La première fois, j'ai sursauté. Moi qui me pensais invisible, j'existais finalement au fond du regard libidineux de cet homme. Je lui ai souri, puis j'ai tourné à l'angle de la rue. J'ai senti ses yeux sur moi, jusqu'à ce que je disparaisse. J'ai senti ses yeux sur moi pendant des semaines après ça. Sous la douche, je règle le mitigeur à fond. J'ai besoin de sentir l'eau chaude sur mes épaules. J'ai besoin de sentir l'eau chaude me brûler la peau. Se savonner, se rincer, se savonner encore. Frotter, jusqu'à ce que la peau devienne écarlate. Exfolier. Retirer de moi toute trace de lui. Rincer, encore, recommencer. Je reste assise, l'eau chaude comme un torrent sur ma nuque. La deuxième fois, j'ai à peine détourné les yeux. J'ai senti les intestins se nouer avant même qu'ils n'ouvrent la bouche. J'ai vu venir. Certains disent que l'on apprend de ses erreurs. Moi, j'apprends de leur silence. J'ai rangé mes talons et ma jupe dans mon sac, caché le reste sous mon manteau. J'ai arrêté de compter les fois. Peut-être que je ne les remarque même plus. Juste un arrière-goût. Réponds-moi, salope! Je prends mon café supplément pourriture. Et je le bois en souriant. J'ai arrêté de compter les fois. Pourquoi tu réponds pas, ma jolie? Je les regarde passer comme les trains en gare. Je suis une gare. Centrale et invisible. Tout le monde me regarde, mais personne ne me voit. Tout le monde passe, mais personne ne se souvient. Ça te dit pas, toi et ta pote, vous venez faire un plan à 3 chez moi? J'ai arrêté de compter les fois. Peut-être était-ce la 10e. Peut-être était-ce la 1000e. Un jour, j'ai vu cette personne pour qui c'était la première. Je te plais pas, c'est ça? Et pour la première fois, je n'étais plus seule. Et pour la première fois, nous étions pluriels. J'ai entendu le cri au moment où il est sorti de mes poumons. Un cri primaire, animal. Un cri d'au-delà les âges. Quelque chose de millénaire venait de me percer le ventre. J'ai vu l'incompréhension dans son regard. J'ai vu la perte de pouvoir. J'ai vu le soulagement dans le sien. Je pouvais entendre ses pensées résonner. Tu n'es plus seule. Je me suis surprise à penser. Je sentais 1000 pupilles figées dans mon dos. 1000 couteaux accusateurs. Qui étais-je pour venir troubler leur piété? Réponds-moi, salope! J'ai arrêté de compter les fois. Parce que mes intestins ne vibraient plus d'angoisse, mais de colère. Pour la première fois, j'ai marché dans la rue sans avoir peur. Le poing levé et la voix haute. Pour la première fois, j'ai marché dans la rue sans avoir peur. Je n'étais plus seule. Nous étions des milliers de solitudes réalisant dans le regard de l'autre que rien de tout ça n'était normal, que rien de tout ça n'était acceptable. Nous avons pris la rue, d'abord timidement, puis avec fracas nous avons fait entendre nos voix. Nous avons exposé nos corps meurtris et nos esprits marqués, au fer blanc par la violence. Nous avons exposé leurs noms, ceux des victimes et puis les autres, pour que personne ne puisse les oublier. Nous les avons portés avec nous comme des blessures et des drapeaux, pour qu'ils résonnent encore, pour qu'ils soient plus qu'une mention brève de la colonne Faits divers. Un jour, je me suis mise à écrire les noms, un par un,
Consciencieusement, je les ai notés dans un petit carnet à la couverture rouge. J'en avais arraché les pages qui contenaient mes pensées brisées, pour les remplacer par une liste de noms, d'âges, d'adresses. Jour après jour, je le regardais se remplir d'encre noire, d'écriture appliquée. Une longue liste de noms de ceux qui, d'une manière ou d'une autre, nous avaient touchés, blessés, abîmés. C'était ma manière de leur retirer le privilège de l'anonymat, ce tendre bouclier derrière lequel bien trop se cachaient. Derrière leur silence, leurs excuses, leur non-existence juridique. Je l'observais en imaginant leur visage, leur vie, leur métier, leurs habitudes, leurs hobbies, la marque de leur voiture. J'ai commencé à collectionner les coupures de journaux, les collant avec application dans mon petit carnet à la couverture rouge. Il était devenu à lui tout seul le témoin de ces violences, le témoin de leur nombre, le témoin de leur existence. Très vite, j'ai dû changer de carnet. Le petit carnet à la couverture rouge eut un frère, puis deux, jusqu'à ce que j'arrête de compter, jusqu'à ce que mes rêves commencent à se teinter de sang, chaud et carmin, réconfortant. Je m'y suis blottie comme dans les draps frais d'un lit confortable. Je m'y suis blottie jusqu'à ce que le fantasme n'en soit plus un. La première fois, tout fut très rapide. Je ne savais pas encore comment m'y prendre. Je ne savais pas quoi dire. Je voulais que les choses aillent vite. Je ne voulais pas perdre de temps, pas prendre de risques. La première fois, ce n'était qu'une fine poudre blanche dans son café. Je m'étais entraînée avant pour que le geste soit invisible, qu'il ne soupçonne rien, qu'il garde ce sourire stupide sur le visage, ce sourire que je voulais tellement lui arracher. Il a fait une grimace en le buvant, se plaignant de ce goût d'amande amère. J'ai rigolé, et il s'est senti bête. J'ai continué à rire sans qu'il ne comprenne pourquoi. J'ai continué à rire quand il a commencé à s'étouffer, les yeux écarquillés par l'incompréhension et la peur. C'était un rire nerveux, un rire de la première fois. Un rire qui finirait par disparaître. Je l'ai abandonné chez lui comme il avait sans doute abandonné toutes les autres avant moi. La deuxième fut plus facile. Chez lui, un soir, ma cuisse dans sa main, un verre de vin dans l'autre. Ce n'est pas lui que je regarde, c'est le vin, un Bordeaux, qu'il fait lentement tourner contre le verre tout en détaillant mon profil. Puis il s'étrangle, il tousse. Lui non plus ne comprend pas. Il ne comprend pas pourquoi le château Latour, qu'il était si fier de me faire goûter, a pris cette amertume. Je ris doucement, les yeux doux, bois le vin sans rien dire. Il ne comprend rien, même lorsque l'air commence à lui manquer, même lorsqu'il me supplie du regard d'appeler quelqu'un, pendant que je pars en emportant la bouteille. Je la finirai chez moi, buvant à la santé de toutes celles qu'il avait blessées avant moi. À chaque nouvelle fois, ce fut un peu plus simple, plus automatique. Je n'avais presque plus besoin d'y penser, mes doigts, mon sourire agissant seul pendant que moi, je ne faisais que contempler le résultat en riant. Au début, j'avais peur d'en faire des cauchemars. J'avais peur que leur regard, leur incompréhension, la peur, le bruit sifflant de leurs poumons emplissent peu à peu mon esprit, jusqu'à ce que ce soit moi qui ne puisse plus respirer. Après avoir commencé, j'ai en fait senti ce poids disparaître, à chaque fois un peu plus. J'ai senti ces regards s'effacer. J'ai senti cette pression s'alléger. Je me suis réapproprié cette violence, sans jamais m'arrêter de la subir. J'ai commencé à la retourner contre ceux qui en étaient les auteurs. J'ai appris des meilleurs. J'ai observé leurs armes, leur manière de faire, leur technique de chasse. J'ai pris tout ce qu'ils avaient de mieux à donner et je l'ai fait mien. Je m'en suis emparée avec voracité, sans peur,
presque sans appréhension. Comme partout, je serais meilleure. Meilleure qu'eux, plus avide, plus forte, plus terrifiante encore. Un jour, j'ai commencé à leur expliquer. Juste avant, alors qu'ils pensaient être encore en maîtrise, je prenais la parole, d'abord doucement, presque avec tendresse, sans jamais leur laisser la possibilité de répliquer, le sourire aux lèvres, l'air narquois. Je leur disais tout. Les noms, les actes, les hobbies, les métiers, la voiture, le nom de celles qu'ils avaient emportées dans toute leur impunité. Je les rendais dépositaires, responsables de leurs propres actes. J'étais le miroir face auquel ils n'avaient jamais voulu se placer. Je suis devenue le bras armé de cette justice aveugle à laquelle aucune d'entre nous n'avait eu droit. Je suis devenue la proie qui observe son chasseur agoniser dans son propre piège avant qu'il ne crève, le nez dans sa propre pourriture pendant que je lui maintiens la tête dessous en lui caressant les cheveux.